Ia do Raja na tarsulur, na margogoh laho mataluhon kuasa ni dunia on ampa rosuh-rosuhni. Halani ai, hatahonon hita ma: Pakei Ham ma ahu, Tuhan, gabe panondang na manondangi buei ni na golap i tanoh on. Amin. Mari kita berdoa. Tuhan Allah Bapa kami yang bertakhta dalam kerajaan surga, Allah Bapa kami yang Maha Kuasa, terpujilah Engkau Tuhan atas segala rahmat-Mu. Terpujilah Engkau Tuhan atas segala berkat yang Kau berikan dalam kehidupan kami. Secara khusus hari ini Tuhan, kami berterima kasih atas kebersamaan seksi Bapa, seksi Inang di Resort Cililitan melalui Natal bersama. Kami berterima kasih untuk kehadiran di gereja GKPS Cililitan ini, dan juga kami berterima kasih untuk Bapak dan Ibu yang ada di rumah bersama-sama dalam perayaan Natal hari ini. Ya Tuhan Allah Bapa kami yang Maha Baik, kami bersyukur hari ini. Kami ada merasakan sukacita yang berlebih karena cukup lama kehadiran kami di tengah-tengah ibadah kami menjadi sebuah kerinduan yang luar biasa dalamnya. Hingga hari ini kami bisa bersama-sama walaupun belum sepenuhnya bisa bersama di dalam perayaan Natal ini. Biarlah kerinduan kami ini menjadi semangat yang baru buat kami untuk hidup menjadi anak-anak Tuhan di tengah-tengah kehidupan kami ini. Biarlah kerinduan kami untuk selalu bersama dalam Engkau, Tuhan, menjadi semangat yang luar biasa bagi kami di dalam menata hidup kami, menata iman kami di tengah-tengah kehidupan kami ini. Biarlah kami menjadi anak-anak yang semakin baik di hadapan-Mu, Tuhan, di dalam kehidupan kami masing-masing, di tengah-tengah keluarga kami, di tengah-tengah kehidupan bermasyarakat, di tengah-tengah kehidupan jemaat kami. Tuhan, hari ini kami juga berterima kasih untuk pemerintah kami yang cukup luar biasa membantu kami masyarakat ini untuk bisa semakin hidup bersama. Begitu kuatnya mereka memperhatikan, terutama dalam menghadapi COVID ini, sehingga tidak cukup lama sekali kami menghadapi ini, tapi ada kuasa-Mu dalam kehidupan para pemimpin kami untuk saling dan memperhatikan, mengasihi semua masyarakat, sehingga bisa melaksanakan kebersamaan di tengah-tengah kehidupan kami. Kalau ujung tahun ini pemerintah kami juga mengatakan untuk menjaga kembali kebersamaan melalui PPKM di level 2 dan level 3, kami memohon kepada-Mu, berikanlah hati yang turut bagi kami untuk tidak menentang ini, tapi kami akan ikut di dalam peraturan ini, sehingga keadaan kami di ujung tahun ini dan tahun-tahun ke depan semakin baik, Tuhan, bisa kami rasakan melalui kebersamaan kami nanti. Berikanlah kepatuhan ini bagi kami. Salah satu kepatuhan sebagai sebuah tanda bahwa kami adalah anak-anak Tuhan yang juga hormat kepada pemerintah di tengah-tengah kehidupan kami dan juga di tengah-tengah kepercayaan kami, Tuhan. Terima kasih Bapa untuk tahun ini. Kiranya Tuhan memberikan berkat bagi kami semua, memberikan berkat di tengah-tengah keluarga kami, memberikan berkat di tengah-tengah orang-orang yang mencari jodoh, di tengah-tengah orang yang mencari pekerjaan, juga di tengah-tengah orang yang sakit, Berikanlah juga bagi mereka kesehatan di dalam menghadapi kehidupan ini, sehingga sukacita kami di tahun ini, di ujung tahun ini, semakin berlimpah-limpah karena kuasa Tuhan ada di dalam kehidupan kami masing-masing. Terima kasih, Tuhan. Kami juga berdoa untuk para pemimpin gereja kami, secara khusus GKPS. Kami berdoa untuk pimpinan sinode kami, para praeses kami, para pendeta, penginjil, juga para pimpinan harian majelis jemaat, para ketua sektor, ketua seksi, semua yang ada, pemimpin-pemimpin besar dan kecil di tengah-tengah gereja-Mu GKPS ini, untuk semakin Kau berkatilah kami, Tuhan, agar kami semakin merasakan tangan kami semakin berbuat di tengah-tengah kehidupan kebersamaan ini. Inilah hal-hal yang sangat kami tunggu di jemaat-Mu GKPS, sehingga tidak menjadi gereja yang hanya bersekutu, selalu bersekutu, tetapi kami menjadi gereja-gereja yang akan keluar, memberikan tangan kami menjadi uluran berkat bagi siapa pun ada di tengah-tengah kami yang sungguh-sungguh membutuhkannya, Tuhan, sehingga mereka semakin merasakan tangan Tuhan melalui gereja GKPS ini. Kami percaya itu bisa terjadi dan semakin luar biasa Kau akan pakai gereja GKPS ini menjadi aliran berkat di tengah-tengah kehidupan kami sendiri, juga di tengah-tengah kehidupan dunia ini, Tuhan. Terima kasih, Bapa. Secara khusus kali ini kami mau berdoa juga untuk saudara kami, Ade Juan Carlos Purba. Tuhan tahu keadaannya yang cukup begitu mengganggu jiwanya. Engkau tahu, Tuhan, rasa sakit yang dia rasakan. Kehilangan seorang istri di masa muda. Dan juga dia harus merasakan sakit yang begitu menelan banyak sekali perhatiannya, tenaganya. Kami memohon, Tuhan, agar imannya tetap begitu kuat menghadapi keadaan ini. Kami percaya, Tuhan, bukan waktu yang lama yang perlu bagi kami orang percaya ini. Bukan lamanya waktu untuk hidup. Tapi bagaimanakah kami menghiasi hidup kami ini menjadi orang yang terus percaya kepada-Mu. Orang yang terus menyerahkan hidup kami kepada-Mu. Orang-orang yang selalu berbuat baik di tengah-tengah kehidupan ini. Bapa, tului Ham hubani goluh ni Ade Carlos on. Aha pe lang na lang mungkin bani goluhmu, anggo roh do Ham, Tuhan, marpanatap hubani. Tidak ada yang mustahil bagi kami, Tuhan. Tidak ada yang mustahil bagi Ade Juan Carlos ini. Walaupun banyak orang yang mengkhawatirkan keadaannya, mungkin dia juga mengkhawatirkan keadaannya. Kami percaya Tuhan bisa memberikan kesembuhan atas penyakitnya. Hari ini dalam Natal bersama seksi Bapa dan seksi Inang, kami berdoa bersama, memohon bersama kepada-Mu, ya Tuhan, berikanlah kesehatan atas penyakitnya. Terima kasih, Bapa. Kami juga berdoa untuk adik kami, Sariati boru Garingging, yang hari ini begitu lemah terkulai, Tuhan. Tidak sadarkan diri di rumah sakit. Engkau lihat keadaannya begitu menyakitkan ketika anaknya Jagia memohon kepada mamanya supaya jangan meninggalkannya. Doa anak itu sampailah kepada-Mu, Tuhan. Anak yang begitu tulus memohon ibunya sembuh. Sembuhkanlah mamanya, Tuhan. Aha pe lang Na suang bapangku domma margogoh Ham mambere hubani. Na manggoluh, na mate pe boi dipagoluh Ham, Tuhan. Sadari on totap do hanami mangelek hu Bamu. Margogoh ma Ham, Tuhan. Mambere hamalumon hubani inang Sariati on. Atap aha pe na mangganggu goluhni. Atap aha pe na mangganggu haporsayaonni, Tuhan, lang adong haganupan i, anggo hadir do Ham manguasai goluh ni inang Sariati on. Sadari on pe hanami secara bersama-sama marhite tonggo sapaat nami on, mangelek do hanami hu Bamu, Tuhan. Marpanatap ma Ham hubani sidea. Bere Ham hamalumon hubani, Tuhan. Etek tumang dope niombahni yang cukup memerlukan perhatian hubani inangni, Tuhan. Porsaya do hanami, Bapa, tonggo nami on. Ijalo Ham do on, Bapa. Iondoskon hanami ma hu Bamu aha do sidearan sibereonMu hubani i tongah-tongah ni pardaboritanni, Tuhan. Bapa, martonggo do hanami hubani kuriaMu, keluarga Sintua Robel Girsang, pakon inang boru Simarmata, na piga-piga ari na salpu kehilangan orang tua. Sai rumah tua ma ai, Tuhan. Sada pasu-pasu na banggal do ibere Ham i tongah-tongah ni keluarga on. Marhitei na boi sidea riap marorang tua ibagas hatuaon ni sidea, Tuhan. Tarima kasih banggal on, bere Ham ma panotapan hubani sidea, ase selalu terus marondos hu Bamu janah mambahen goluhni pitah domu hubani hadearon ni goluh ni sidea. Ase goluh ni keluarga Sintua Robel on pakon inang boru Simarmata on, ipondos ma goluh ni sidea gabe pasu-pasu i tongah-tongah ni goluh on. Bani duka ni sidea, bani haganupan horja hatuaon i huta, bahen Ham haganupan in mardalan domu hubani pasu-pasuMu i tongah-tongah ni goluh ni sidea, ase tarpuji Ham, Tuhan, bani horja ni sidea. Tuhan, martonggo do homa hanami age hubani inang Sintua Onda Ros Sumbayak. Na piga-piga do kana salpu pe, Tuhan, ibere Ham hubani pergumulan yang cukup berat. Ada sebuah tenaga, kekuatan yang harus Kau ambil dari hidupnya, yaitu seorang suami yang begitu baik bagi dia, bagi gereja ini selama ini. Kau ambil dia, dan tentu ini menjadi sebuah kesepian. Nah, seorang suami yang selama ini menemaninya harus meninggalkan dia. Pasti ada pergumulan yang cukup berat menghadapi ini. Kehilangan orang yang paling dekat dengan hidup kita akan membawakan stres yang cukup tinggi. Tapi kami percaya, Tuhan, sintua nami on, Sintua Onda Ros on, na sadokah on hadir di tongah-tongah ni kuriaMu, menjadi pengurus resort, i Resort Cililitan on, menjadi pengurus i seksi inang i resort on, gabe parhorja ni kuria i tongah-tongah ni Cililitan on. Dia tahu ini bukan akhir segalanya. Oleh karena itu, dia akan teruskan hidup ini, tentu dengan berpegang kepada-Mu, Tuhan. Ya Tuhan Allah Bapa kami, juga kami bersama-sama hari ini mendoakan dia, supaya dalam kesendiriannya ini dia menjadi berkat semakin luar biasa di tengah-tengah jemaat-Mu, Tuhan. Berkatilah hidupnya, Bapa. Berkatilah pekerjaannya, berkatilah pelayanannya, berkatilah keluarganya. Semakin dia rasakan begitu luar biasa Allah dalam kehidupan kami ini. Terima kasih, Tuhan, hari ini dalam Natal kami ini, berikanlah sukacita yang luar biasa bagi kami semua. Dan pulang dari rumah-Mu yang kudus ini, kebahagiaan dan sukacita itu ada dalam hati dan kehidupan kami. Terima kasih, Tuhan, inilah doa kami. Kami sampaikan di dalam nama Anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Das ma hita hubani persembahan pujian Natal. Na parlobei humbani GKPS Cibubur, na paduahon humbani GKPS Cipayung, na patoluhon humbani GKPS Lubang Buaya, na paopatkon tangar hita, saksihon hita persembahan humbani Inang Naomi, saresort Cililitan, dob ai na palimahon GKPS Cililitan. Sang Juru Selamat manusia. Lahir dalam kandang inang. Ia lahir dalam kesederhanaan. Mari kita menyembah Dia. Juru Selamat telah lahir ke dunia. Untukku, untuk kamu, dan kita semua. Kita bermegah dan bersukacita. Kedatangan-Nya membawa anugerah. Nyanyikan pujian, sambut kedatangan-Nya. Bersoraklah seluruh dunia. Juru Selamat telah datang. Gloria in excelsis Deo. Yesus Sang Juru Selamat manusia, lahir dalam kandang inang. Ia lahir dalam kesederhanaan. Mari kita menyembah Dia. Juru Selamat telah lahir ke dunia. Untukku, untuk kamu, dan kita semua. Kita bermegah dan bersukacita. Kedatangan-Nya membawa anugerah. Nyanyikan pujian, sambut kedatangan-Nya. Bersoraklah seluruh dunia. Juru Selamat telah datang. Gloria in excelsis Deo. Juru Selamat telah lahir ke dunia. Untukku, untuk kamu, dan kita semua. Kita bermegah dan bersukacita. Kedatangan-Nya membawa anugerah. Nyanyikan pujian. bangsa bangkitlah dan bersoraklah serta berhagungkan kabar baik, lahir Kristus Sang Raja. Kita surga bergema, lahir Raja mulia. Yang di sorga disembah, Kristus Raja yang gagah, lahir dalam dunia, dan Maria bundanya. Dalam daging dikenal, firman Allah yang kekal. Dalam anak yang kecil, nyatalah Immanuel. Kita surga bergema, lahir Raja mulia. Kita surga bergema, lahir Raja mulia. Sadari on, marpesta Natal do hita, bapa pakon inang GKPS saresort Cililitan. Hanami naomi GKPS saresort Cililitan pe, dihut do marmalas ni uhur bani pesta Natal on. Halani domma ijalo, janah domma idai hanami idop ni uhur pakon holong ni atei ni Naibata bani goluhnami. Memang bani mungkahni, bani na dob marujung bapanami, borat janah borit do pangahapnami. Tarlobih ma ai, buei tumang jumpah hamaolon, paruntolon, tantangan, pakon pergumulan bani goluhnami. Tapi haganupan ai, boi do tarlopusi hanami, halani Tuhan do ibaen hanami pangunsandeiannami pakon pangadu-aduannami. Ase hanami mangarahkon hita haganupan. Tongtong ma baen hita Tuhan na gabe pangunsandeianta anjaha pangajamanta, ase boi jore langkahta. Ai tiap jam do iporluhon hita Tuhan. O Tuhan, tiap jam ahu mamorluhon Ham. Tongon, bani panorang on, riap marmalas ni uhur do hita mamuji Tuhan. Ai ipasu-pasuni do na manggoki goluhta. Janah idop ni uhurni do mahen manggoluh hita das bani panorang on. Secara khusus nuan ibagas paruntolon do hita halani pandemi COVID-19, na totap ope mambahen gobir hita. Kegiatan maribadah pe lang boi songon na somal idalankon. Laho marhasadaon pe ibahen do marhiteihon alat media teknologi. Tapi tarlopisi hita do haganup na masa in. Halani ai, onjorhon hita ma bani dirinta. Songon hata ni apostel Paulus, haganup do tarhorjahon ahu marhiteihon Ia mampargogohi ahu. Halani ai, satonggo ma hita ganup, Ase ipargogohi Tuhan, riap hita marpahapintaron pakon marhaporsayaon bani Tuhan na mangkorhon hadoharon pakon hadearon di tongah-tongah ni rumah tanggata, keluarga, ampa huria ronsi masyarakat. O Tuhan, tiap jam sai hasomani ahu. Ya Tuhan, tiap jam ku memerlukan-Mu. Engkaulah yang memberi sejahtera penuh. Setiap jamnya, Tuhan, Di Kau kuperlukan, ku datang Juru Selamat, berkatilah. Tarima kasih ma Tuhan, iparluri jana ipargogohi Ham do hanami, naomi pakon keluarga mandalani ari-ari ni goluh nami. Iahapkon hanami do holong ampa idop ni uhur-Mu, gabe boi hanami jumpahan malas ni uhur. Iparmaloi Ham do hanami mampardiateihon pakon marsipatugahkon, ase totap marhaporsayaon nami hu Bamu. Pongkup do hanami martonggo jana totap marlajar bani hata ni Tuhan, ase gabe martamba panandaion nami pasal Tuhan pakon harosuh-Ni. Isadari hanami do haganupan na dong bannami, ai ma pasu-pasu-Mu Tuhan, anjaha bahenon nami ma in laho patalarhon harajaon-Ni. Talenta na ibere Ham Tuhan hubangku, hubahen ma laho pasangapkon Tuhan. Hupasirsir do diringku laho manaksihon hata pakon pambahenan-Ni. Ase riap ma hita mambobai kuria in, tongtong martenger ni uhur bani Tuhan, jana gabe paridop ni uhur bani halak na marsitalonon, na musil ampa na hona odop-odop. Holong ampa hasintongan na humbamu Tuhan, tongtong ma iparsinongkop hita, jana suratkon hita bani atei-ateita. O Tuhan, tiap jam ahu mamorluhon Ham. Ahu pe malas do uhurhu, halani gogoh pakon habotohon na ibere Tuhan bangku, boi do hudalankon tugas sebagai inang sekaligus bapa i tongah-tongah ni rumah tangga nami. Siap sogod do hutonggohon keluargaku, huharinggaskon do mangajari domba pasal hata ni Naibata, ase tongtong marhabiaran bani Tuhan sidea. Anjaha huelekkon do bani Tuhan, ipasorap Tonduy Napansing bannami, ase gok pangarusion ampa pambotoh nami, laho mangurusi anjaha ampa harosuh ni Tuhan. Sai holong ma atei ni Tuhan, totap iramoti jana iiring-iring goluh nami, gabe boi pataridahkon buah ni pamilihon ni Tuhan, marhitei pangabak pakon pambahenan na madear. Nai do homa pangarapan nami banta, lambin roh jengesni ma parsaoranta i huria, sirsir marsianjuan bani na hurang, marsijaloan bani na lepak, lambin porduli bani hasoman. Toruh maruhur janah totap marsihaholongan, ase gabe pasu-pasu na sari goluhta. O Tuhan, tiap jam Bamu ma goluh nami. Bani panorang on pe, ahu pe malas do uhurhu, halani domma ipadihut gabe parrupei bani hagoluhan sisadokah ni dokahni. Memang sanggah parujung goluh ni bapa nami, pusok do uhurhu, janah marosak holi-holiku. Tapi lang lingod panonggor ni Tuhan. Iapop, janah ipargogohi do ahu pakon niombah. gabe boi ilopusi hanami ganupan na masa ai. Halani ai do ase tukang parpangguruan bani Tuhan do hanami, gendo jonam marurat janah marbuah pangarusion nami pasal Kristus Sipaluah in. Andohar marhitei goluh pakon buah ni horja nami, lambin tarbarita ampa tarmulia goran ni Tuhanta. Ase riap ma hita patalarhon harajaon ni Tuhan bani pargoluhonta. Halani domma ipilih Naibata hita gabe saksi ni Kristus. O Tuhan, tiap jam Bamu ma goluh nami. O Tuhan, tiap jam Au mamoluhon Ham, ai Ham tumang na boi pasonang uhurhi, bai haganupi anak, Ham do hupindahi na roh. Rap mandoding do sidea i lobei ni Naibata. I rumah melalui media Zoom, pakon hita na i gereja. Paima jalo hita hata ni Tuhan, dodingkon hita ma Humbai Pulou ge Banua. Haleluya nomor 313. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, nasiam na dong i gareja on pakon na mandihuti perayaan Natalta on marhitei aplikasi Zoom na dong i rumah, hata ni Naibata na gabe renungan banta bani perayaan Natalta santorap on, ai ma ibuat hanami humbani Lukas 1, mamungkah humbani ayat 26 das hubani 38. Lukas 1, 36 das hubani 38, sonon ma hata ni Naibata dear ase irik-irik hita. Tugah-tugah pasal partubuh ni Jesus. Salpu 6 bulan isuruh Naibata ma malekat Gabriel hu sada huta i tanoh Galilea na margoran Nasaret, marayak sada anak boru tunangan ni sada dalahi na margoran si Josep, humbani ginompar ni si Daud, si Maria do goranni. Masuk ma malekat ai marayaksi anjaha nini ma: Tabi ma bamu ale na niidopan, ihasomani Tuhan do ham. Tapi tarsonggot do ia pasal hata ai, anjaha iparuhurhon do atap aha do arti ni hata tabi ai. Jadi nini malekat ai ma hubani: Ulang ma mabiar ham Maria, ai dapotan idop ni uhur do ham humbani Naibata. Tonggor ma, boratan rumah ma ham anjaha tubuhan anak, bahen ma goranni Jesus. Banggal do ia use, goranon do ia Anak ni Sitimbulan in. Bereon ni Naibata do bani paratas ni si Daud bapani ai. Rajaanni do ginompar ni Jakob sadokah ni dokahni, anjaha seng dong ujung ni harajaonni ai. Dob ai nini si Maria ma hubani malekat ai: Sonaha ma parjadini ai, ai seng dong hutanda dalahi? Jadi nini malekat ai ma mambalosisi: Sogopan ni Tonduy Napansing ma ham, anjaha linggoman ni hagogohon ni Sitimbulan in, halani ai na pansing do goranon na sihol tubuh in, Anak ni Naibata. Anjaha tonggor ma, si Elisabet pe sindohormu ai, na dob targoran lambang, domma boratan rumah, pangonombulankon ma nuan, ai seng dong na so boi bani Naibata. Jadi hatahon si Maria ma, tonggor ma, jabolon ni Tuhan in do ahu, sai saut ma hubangku songon na hinatahonmu in. Dob ai itadingkon malekat ai ma ia. Ai ma dasni, selamat Natal ma hubanta haganupan Bapa Inang. Selamat Natal age hubani nasiam na dong na i rumah. Setelah sampai mulai 2020, das bani panorang on, on ma Natalhu na parlobei secara tatap muka. Dan mungkin sebagian hita mungkin merasakan hal yang sama. Lang hubotoh naha do perasaan nasiam humbani uhur tang parbagas ai. Mudah-mudahan memang benar-benar Natal adalah sukacita. Mudah-mudahan memang Natal adalah penuh damai sejahtera. Semoga memang Natalta satorap on ketika kita bisa bertatap muka bani Natal on, tongon-tongon mamboban malas ni uhur hubanta haganupan, kuria ni Tuhan, ija pe marianan. Bapa Inang hita haganupan, alani memang ibotoh hita do, ketika masuk Desember ampa perayaan Natal, Natal memang identik dengan malas ni uhur. Natal memang identik dengan sukacita yang luar biasa. Natal memang damai di bumi, hasangapon bani Naibata i babou. Ai ma Natal. Na sihol sobuton nami sahali nari hubanta haganupan, ketika masuk momen-momen perayaan Natal, kita semua bersukacita. Hape Bapa Inang, hape Bapa Inang. Mungkahni hape lang sonai. Mungkahni tugah-tugah pasal partubuh ni Yesus bukan sukacita. Mungkahni pada awalni partubuh ni Tuhan Yesus parohkon biar. Mungkahni pada awalnya tugah-tugah pasal partubuh ni Yesus parohkon songgot-songgot na luar biasa do hubani pemeran utama, Maria pakon Josep bani panorang ai. Pada awalnya ternyata Bapa Inang, tugah-tugah pasal partubuh ni Yesus, Natal na irayahon hita bani panorang on, pada awalnya sahali nari parohkon kesangsian do hubani Maria pakon Josep, sonaha parjadini ai. Pada awalni Bapa Inang, Natal sedo songon na irayahon hita bani panorang on, anggo isungkun hita dirinta, kita bersukacita sekarang, tapi ternyata Bapa Inang, pada awalnya panorang ai tugah-tugah pasal partubuh ni Yesus adalah bad news. Bad news hubani keluarga, bahkan hubani si Maria. Na parohkon tangis, na parohkon mungkin harkat dan martabatnya seolah-olah jatuh harga dirinya. Halani aha? Boi ma hatahon songon aha age. Ya, so dia ma. Dia akan mengandung, tapi belum bersuami. Na suan ma ompu-ompu i toru ni jandela nini kan. Tubu ma pahompu, hape lang binoto ise hela, kira-kira sonai ge. Nah, kan? Lang maila do, kan bad news do ai. Itu bad news bani si Maria pakon Josep bani panorang ai. Bukan sesuatu yang memberi sukacita, Bapa Inang. Tapi aha nidah hita do humbani teksta bani panorang on? Ternyata age pe bani awalni pemain utama, Maria dan Josep, mengalami ketakutan. Mengalami mungkin hal-hal na ibagas pikiranni, sonaha parjadini ai, hal-hal yang tidak mungkin. Bahkan tarsonggot do ia manangar barita ai. Janah jangan-jangan Bapa Inang, i tongah-tongah ni pargoluhonta selama piga tahun on, kita sering mendengarkan berita-berita bad news. Mambaen hita tarsonggot, mambaen hita ketakutan, mambaen hita i tongah-tongah ni goluh on, mase boi sonon. Banyak bad news na ijalo hita. Bahkan sampai detik ini juga kita menerima bad news. Gunung Semeru meletus ya? Nah, baru meletus. Kucar-kacir haganupan penduduk sekitar Gunung Semeru. Itu bad news yang kita alami. Itangar hita nongkan naha kuriata begitu banyak na bani panorang on memang mengalami penderitaan sitaronon. ekonomi na memang malorot. Lape parnaboriton na luar biasa. Semua itu bad news, Bapa Inang. Sehingga Natal on naha do hita mambaen on ase jangan ini menjadi bad news bagi kita. Tapi benar-benar ini menjadi good news. Naha parjadini ai? Kan ai do mungkin suku-suku hubanta, naha parjadini ai, Pandita? Begitu banyak bad news yang kuterima. Kadang tarsonggot do au, kadang mabiar do au. Naha parjadini ai? Anggo Maria mangkatahon lang adong hutanda dalahi, itu konteks Maria, tapi anggo hita bani panorang on, ra do ihatahon hita, naha parjadini ai? Ai lang adong hutanda pejabat. Naha parjadini ai, ai lang adong pansarianku be sonari. Naha parjadini ai, Tuhan? Ai tongkin nari PHK ma au, pecat ma au, adong pengurangan i kantor nami. Itu semua bad news, naha parjadini ai? Tapi ternyata, Bapa Inang, Natal, partubuh ni Tuhan Yesus mengubah ai haganupan. Partubuh ni Tuhan Yesus mampu untuk mengubah bad news menjadi good news. On ma barita malas ni uhur hubanta, Bapa Inang, bani panorang on. Atap aha pe na mambaen hita tarsonggot sadokah on. Atap aha pe mambaen hita mungkin sadokah on mangka tarhirjak nini. Mabiar hita mandalani goluh on, tapi Natalta bani borngin on, Bapa Inang, age nasiam na adong na i rumah, isapa Naibata hita marhite malaekatni. Tuhan menyapa hita haganupan na mungkin mabiar, na mungkin tarsonggot, mungkin sukun-sukun ibagas uhur, naha parjadini on holi, sonaha ma hanami holi, tapi sapaan hubani Maria, das do hubanta ai, Bapa Inang, sonari, age hubani nasiam na adong na i rumah, aha do nini, ulang ham mabiar. Ai lang adong na lang mungkin bani Naibata, tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Janah hal na luar biasa sapaan malaikat hubani Maria age hubanta bani panorang on. Dapotan idop ni uhur do ham. Idah hita lobei sonaha Naibata marhite Jesus Kristus partubuhni ai holi, mengubah itu dapotan idop ni uhur ma ham, Bapa Inang. Mungkin kita mengatakan, logika kita mengatakan, sonaha ma holi ai, sonaha ma holi on. Tapi Tuhan mengatakan, Anda akan memperoleh special grace. Anugerah yang spesial. Ase ulang mabiar be mandalani goluh on. Ulang be lalap sukun-sukun mandalani goluh on. Naha do parjadini ai? Halani aha? Dapotan special grace do hita. Bapa, Inang, hita haganupan na porsaya hubani Tuhan Yesus Kristus, ada special grace. Roh Kudus, Roh Tuhan akan turun atasmu. On ma na mampargogohi hita, mangajari hita, bahkan menghibur hita ketika kita mungkin takut, Bapa Inang. Ketika kita mungkin sukun-sukun ibagas uhur. Bagaimana aku menjalani hidup ke depannya, songon ma borat ni na hutaron. Tapi mari kita lihat, Bapa Inang, tonggor ma bagaimana Roh Tuhan turun atas kita, marhitehon ni ai, ondos ma bamu special grace ai. Halani gati do tartutup panonggorta mangidah bahwa memang ada special grace na ibere Naibata hubanta marsada-sada. Boi das hita marnatal tatap muka das bani panorang on, itu special grace bamu. Boi dope ham enak-enak menikmati makanan, itu juga special grace. Boi dope ham puho na sogot, itu special grace. Jadi pengurus wanita ham, pengurus inang, jadi pengurus bapa ham, itu juga mari kita akan maknai sebagai special grace. Boi dope sampai pensiun ham, nikmati itu sebagai special grace dari Tuhan. Boi dope ham marhorja sampai sonari, itu juga special grace dari Tuhan. Malum ham humbani naboritmu, itu juga special grace dari Tuhan. Manjalo tohonan ham, itu juga menjadi special grace dari Tuhan. Bahat, Bapa Inang, ketika kita daftarkan itu semua i tongah-tongah ni pardalanan ni goluhta, banyak special grace. Anggo ra hita mangidah ai, sapaan ini akan berarti bagi kita. Sehingga, Bapa Inang, i tongah-tongah ni perayaan Natalta bani panorang on, tabi ma bamu ale na niidopan. I tongah-tongah ni bad news yang kita hadapi, i tongah-tongah ni berbagai macam songgot-songgot, bahkan na mambaen hita mabiar mandalani goluh on, bahkan sukun-sukun ibagas goluh on songon si Maria, sonaha parjadini ai. Songon sapaan ni Naibata hubani Maria, ulang ham mabiar. Songon sapaan ni Naibata marhite malaekatni hubani Josep, ulang ham mabiar. Songon sapaan ni Naibata marhite malaekatni hubani parmahan na i sampalan ai pe, ulang ham mabiar. Ai do homa sapaan na ibere Naibata hubanta bani panorang on. Ase naha do hita sonari, Bapa Inang? Mari serahkan semua ketakutan kita kepada Tuhan. Musuh terbesar zaman sekarang bukan yang lain, tapi ketakutan ini. On ma virus na memang disebarkan iblis hubani halak na porsaya sonari. Takut gagal, takut miskin, takut ditolak, takut akan masa depan, takut, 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 dan takut lainnya. Tapi syukur kepada Tuhan, Natal ini mampu mau mengubah ketakutan kita menjadi sebuah keberanian. Mampu untuk mengubah bahwa memang Tuhan memberi special grace hubanta. Ongga do bani PA inang, ongga do huhatahon ai. Tapi nggak apa-apa diulangi lagi, biar kita nggak takut menjalani hidup lah, kira-kira seperti itu. Lagu aha ge anggo diingat nasiam, lagu cicak-cicak di dinding diam-diam merayap, datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Coba pikiri hita lobei doding ai, Inang. Ya, cicak di dinding, nyamuk terbang-terbang. Tapi Tuhan sediakan makanannya, cicak do roh hujai, aha, nyamuk do roh hujai. Enggak cicaknya lompat-lompat ke sana kemari, capek dia. Iya kan, itu memang lagu sederhana, tapi mari kita lihat nih. Enggak ada hubungannya cicak sama nyamuk. Tapi nyamuknya yang datang kepada cicaknya, sehingga cicak dapat berkat. Ya, mari kita pahami juga itu bani goluhta na marhaporsayaon on pe. Nah, do hita mangkaporsayai bahwa Tuhan akan menyediakan yang perlu bagi kita. Jehovah Jireh, Dia menyediakan. Ase lang pola mabiar be hita mandalani goluh on karena ada Tuhan. Laho mambere special grace hubanta. Anggo bani cicak, Tuhan memberikan special grace-nya, Dia sediakan makanannya dengan nyamuk, apalagi ma hita jolma on. Tanggiling, pitah diladi do hure-hure. Marroan do sipanganonna. Ah, sai na ibaen do. Iya kan? Mari kita belajar dari alam juga. Ulang homa holi tor hure-hure dilat dah ganupan. Anggo ai lah. Lang. Artini, au mangidah. Mari kita pahami hidup kita, kita lebih berharga dari tanggiling. Kita lebih berharga dari cicak. Sehingga Natal ini mau memperlihatkan hubanta, Tuhan mau mengubah itu, Bapa Inang. Mengubah haganupan ai. Mungkin itu bad news bagi kita, nggak ada lagi makanan. Mungkin bad news bagi kita, lang adong be sidabuan. Mungkin bad news bagi kita, lang adong be mungkin gara komporta i rumah. Bois gas, bois haganupan. Mungkin itu bad news. Tapi good news-nya Tuhan akan menyediakan. Good news-nya Tuhan akan lahir i tongah-tongahta, laho mambere panotap hubanta, ase ulang mabiar, ulang sangsi bani goluh on. Sehingga aha responta, Bapa Inang, ketika kita melihat semua itu? Aha ma responmu, Bapa? Aha ma responmu, Inang, anggo sonai ma pambahenan ni Yesus Kristus na domma tubuh i tongah-tongahta? Bahwa Tuhan akan memberikan special grace bagi kita semua yang hadir saat ini. Pakon nasiam na adong na i rumah. Ningon boi hita mambahen songon si Maria ai, nini, jabolon ni Tuhan in do ahu. Sai saut ma hubangku songon na hinatahonni ai. Sebuah kepatuhan, sebuah ketaatan, sebuah kepercayaan iman yang luar biasa, jabolon ni Tuhan in do ahu. Artinya, mari melakukan pelayanan kita, mari melakukan perjalanan hidup kita dengan sebuah pengakuan, saya inilah hamba Tuhan, saya nggak ada siapa-siapa, saya nggak punya kekuatan apa-apa, jabolon do ahu. Persoalan ni sonari, domma Tuhan na gabe Tuhan atas hidup kita, domma Ia na gabe raja atas hidup kita, domma Ia na tongon-tongon boi marrajai goluhta. Nah, atau jangan-jangan Natal ini, songon doding ai nongkan kan, antara tubu Tuhanta dohot tubu Tuhanta beda tipis do ai. Nah, tubu Tuhanta dohot tubu Tuhanta. Hah. Bahat do jolma baen Natal on gabe tubu Tuhanta. Lang tubu Tuhanta. Kenapa? Memikirkan jasmani. hanya memikirkan hal-hal lahiriah, hanya memikirkan hal-hal yang mendatangkan kesenangan bagi dirinya, sehingga lang tubu Tuhanta, tapi tubu Tuhanta. Sonaha ase boi tubu Tuhanta on? Nah, tubu Tuhanta. Lang ai dasarta untuk melanjutkan perjalanan hidup sebagai orang percaya. Sebagai orang yang sudah marnatal tongon-tongon ma tubu Tuhanta. Lang tubu Tuhanta. Sehingga jabolon ni Tuhan in do au, itu menjadi sebuah pengakuan hubanta, sirsir ma hita Bapa Inang ipake Naibata laho pasautkon rosuhni. Sonaha si Josep pakon Maria na ipake Naibata laho pasautkon rosuhni sampai berjalan hampir 170 kilometer pasautkon rosuh ni Tuhan. Nai ma homa hita, bapa pakon inang na dong i kuria ni Tuhan bani panorang on, saresort Cililitan on, marilah riap hita haganupan bersama-sama melangkah bersama laho pasautkon rosuh ni Tuhan, riap mandalankon pasautkon aha na iharosuhkon ni Tuhan. Bani panorang ai, Maria punya alasan untuk manjua, lang Tuhan, lagi habil tua au, boi do ihatahonni sonai. Lang Tuhan, boi do ia manjua bani panorang ai. Tapi Maria, pengakuan ni jabolon ni Tuhan in do au, lang manjua ia laho pasautkon rosuh ni Tuhan. Ase hubanta haganupan, ulang be manjua hita laho pasautkon rosuh ni Tuhan, laho pasautkon pelayanan i tonga-tonga ni dunia on, halani porsaya hita tugah-tugah pasal partubuh ni Jesus lang be bad news hubanta, tapi menjadi good news yang menguatkan, mengokohkan kita, lang adong be hita na sungkun-sungkun sonaha parjadini ai, tapi domma saut, sudah digenapi borngin on. Martonggo hita. Bapa nami na i surga, tarima kasih Tuhan, bani tugah-tugah pasal partubuhmu na mengubah pargoluhon nami. Tongon Tuhan na ijia, na hinan, tugah-tugah pasal partubuhmu adalah sebuah berita buruk, na parohkon ketakutan, na parohkon kesangsian, bahkan na parohkon hubani Maria ampa Josep bani panorang ai songgot-songgot. Tapi malas uhur nami Tuhan, partubuhmu hape untuk mengubah ketakutan kami, untuk mengubah kesangsian nami pasal goluh on. Ham ma na mambere panotap bannami Tuhan. Halani domma tongon ibere Ham bannami special grace, idop ni uhur na manongtong, asal ma tongon porsaya hanami hu Bamu. Janah respon nami Tuhan, pengakuan nami, jabolonmu do hanami. Ase sirsir ma hanami Tuhan homa, laho mangkorjahon harosuh ni uhurmu. Lang manjua be hanami Tuhan, laho pasautkon rosuhmu i tongah-tongah ni pardalanan ni goluh nami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibagas Jesus Kristus, jalo Ham tonggo nami. Amin. Haganupan na hinarga ni Tuhan, sihol hita patumpuhon galanganta, paima ipatumpu hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na tarsurat bani Psalmen 96 ayat 8. Bere nasiam ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan nasiam ma galangan, masuk ma nasiam bani alamanni. Sonari patumpu hita ma galanganta. Dodingkon hita Haleluya nomor 314, 1 pakon 2. ma hita jongjong. Ham Naibata Bapa na sangap janah marmulia i nagori atas. Puji-pujian pakon tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani na dob ipasaut Ham sura-suraMu paluahkon hanami, marhite parroh ni AnakMu Jesus Kristus. Marhitehon ni in gabe boi marparsauran use hanami pakon Ham, na dob sirang hinan hinorhon ni dosanami. Holongmu in. Janah gabe tanggung jawab do in bannami laho pataridahkon goluh na baru romban humbani hataMu. Halani ai mangelek ma hanami hu Bamu, tompa janah pabayu Ham ma hadirionnami, ase gabe tinompa na baru hanami i lobeiMu. Pargogoi Ham hanami haganupan na matoras, na maposo ronsi dakdanak laho manjalohon AnakMu in, ase maruli hanami bani haluahon na pinasirsirMu in. Ajari Ham ma hanami marhitei TonduyMu, ase lambin marbanggal hanami haganup ibagas panandaion bani holong ni ateiMu, na dob padomuhon hanami hu Bamu, gabe jumpahan haluahon hanami. Bahen Ham ma hanami gabe parholong ni uhur bani parsaoran siganup ari, i tongah-tongah ni kuriaMu sonai age bani masyarakatnami pe. Holong ma ateiMu Bapa, balosi Ham ma hanami. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo Ham Bapanami. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami ibobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Misir ma nasiam, janah gabe siboan pasu-pasu ma ham, anjaha sari bani ganup halak. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma, na mangkasomani nasiam haganupan sonari nari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Selamat Natal ma hubanta ganupan. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Parcililitan. Merry Christmas. Parcililitan. We wish you a Merry Christmas. Na i rumah pe mandoding. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Parcipayung. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Lubang Buaya. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy Delas Cibubur. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy Semuanya terakhir. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Lang ope turun hita tene, Pak. Sahali nari dodingkon doding ni on, bagian ni holi Salam Bagimu hanya kantoria. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy Salam. Salam bagimu sekali. Anggo marnatal ma hita sonari, selalu ada harapan di hati, tahun depan aku ingin bernatal lagi. Sonai do nasiam, Bapa Inang? Sekali nari. Anggo marnatal au secara pribadi, anggo marnatal ma au, hudidah ma pohon terang, lilin Natal, ornamen-ornamen Natal, lagu-lagu Natal. Aku berkata dalam hatiku, aku ingin Natal tahun depan lagi. Jadi ai ma tene harapanta. Tapi ai harapanta, Tuhan do simada goluhta. Tarima kasih bani rangkaian acara ibadah na dob idihuti hita, bani haganupan partisipasi nasiam inang, bapa, ibagas rangkaian acara ibadah ai. Tuhan memberkati hita haganupan, ai menjadi satu bagian grace yang sudah diberikan Tuhan bagi kita. Dong pe hita ibagas panorang on, laho mangkorjahon horja na madear, na romban bani harosuh ni uhurni. Sonari, masuk ma hita bani kata-kata sambutan, dong onom kata sambutan on. Dong onom kata sambutan on, ibere hita ma panorang sada halak samenit tene. Boi ma i kan? Jadi holi dong kata sambutan mewakili bapa pakon ni inang. Anggo itodoh hanami holi han kuria sonon nini. Anggo tandani hita domma manjalo grace na humbani Tuhan, sirsir ma nasiam tene. Sonari tangar hita ma kata sambutan na parlobei humbani Panitia Natal Bapa Inang Resort Cililitan tahun 2021, bani iboto nami Bapak Donita Sintua Donro Purba, ibere hanami panorang. Ya, ipiho hanami hu lobei on hasoman nami Ketua Wanita Cililitan. Yang lebih tua ini. Senior. Junior, junior. Junior. Ya, jadi tarima kasih hubanta haganupan, ibani holong ni Tuhan na ijalo hita. Domma boi ilaksanaon hita Natalta ibagas sadari on. Domma binsar, domma poltak bintang. Biarlah terang bintang itu menuntun jalan kehidupan kita, age borat pardalanan goluhta, tapi Tuhan tetap menuntun hita. Tarima kasih hubani nasiam pengurus resort, hubani pimpinan majelis jemaat, opat jemaat, pakon hubani nasiam hasoman nami, terlebih hubani hita panitia, salam sehat, salam ibagas Tuhan, horas ma hita haganupan. Tarima kasih ma. Ai malas uhur tene, dong stand up comedy sejenak tene. Ai lanjutkon nasiam ma tene i konsistori atap dong pe na lape talar tene. Halani nasiam do na marbuduhon kegiatan on, ya jorei baen nasiam tene. Sonari tangar hita kata sambutan na paduahon humbani Ketua Bapa, Ketua Inang Resort Cililitan, sonai homa pakon ni pembimbing, hujon ma nasiam haganupan. Aturang nami, Sintua Onda Ros Sumbayak, malas uhur nami aturang, roh kam bani acara on, sai terus ma terhibur dengan kebersamaan kita di GKPS Cililitan, age i Resort Cililitan. Hujon ma nasiam, pembimbing, pengurus resort, bapa age inang, nasiam, ibere hanami panorang 2 menit. Jadi dos mariah nami, pembimbing wanita ma na padaskon hata nami. Bekam sintua nami. Dos mariahta kan? Ya. Setidaknya gue pembimbing. Ya, salom banta ganupan. Selamat Natal ma, meriah Natal ma hubanta, kuria sa-Resort GKPS Cililitan. Sonai homa hita huria GKPS Cililitan, seksi bapa, seksi inang, na adong na i gereja on, sonai homa na i rumah. Andohar ma perayaan Natal on membawa sukacita dan membawa harapan baru hubanta haganupan, tarlobih mengikat marahut hasadaon hubani seksi bapa, seksi inang, sa-Resort GKPS Cililitan. Ibani tahun 2021 on tene, 11 bulan hita paimahon untuk merayakan Natal ibani borngin on. Songon na ihatahon ni ambilan nangkin ai, biarlah kita patut ase boi hita menjadi saksi ni Tuhan ibani pardalanan ni goluhta. Malas uhur nami hubani nasiam pengurus bapa sa-Resort Cililitan, sonai homa pengurus inang, boi be hita sada horja na madear untuk merayakan Natal i hurianta sa-Resort GKPS Cililitan, ai ma tandani na ra hita mangkorjahon na madear i tongah-tongah ni pohon anggur ni Tuhan. Jadi terima kasih hubani panitia na dob itodoh, ai ma ketua bapa pakon ketua inang hun GKPS Cililitan, janah hubani haganupan PHMJ GKPS Cililitan na dob mambere ianan ibani horjanta ibani saborngin on. Selamat Natal ma hubanta haganupan. Horas, horas, horas. Dong 2 menit. Kurang ya. Jadi ai ma sahap nami kan? Igoki malas ni uhur ma i. Ai ma kan? Terima kasih bani pengurus Bapa Inang Resort Cililitan, sonai homa pembimbing na dob padaskon kata sambutan. Hita i kuria Resort Cililitan on dong opat tene. Jadi songon na itonah nami nongkan, na mambere kata sambutan, na mewakili bapa pakon inang na dob manjalo grace humbani Tuhan. Sigodangan kan Cililitan, si nomor 2 Cipayung. Lubang Buaya do? Lubang Buaya si nomor 2. Tokon nasiam inang.